Pag-ako kan pagtuyaw. Paano niya to inaako ang pagtuyaw kan iba? Kunan pagtuyaw, iyo ito bang para sa tuyang pagbabago, ako niya to ini nin may pagpakumbaba. Ang liturya ngunyan nagpapahayag, kan mensahe nin pagtalikod sa salang gibo, sa paagi kan tamang pagtuyaw. Magkasararo kita sa pagpamibi, sa laog kan selebrasyon nin Eucharistia, na sa tabang kan mahal na Diyos, padagos kitang magtalubo sa karahayan asin katanosan. Matindog puan gabos para sa pagpuon kan banal na misa. Ang Diyos Espiritu na para
Diyos ni pagkabuo. Tapos asin magtiripon, banal na almaan ni Diyos ni Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umag sa Diyos. Mga aki mong namumukan na naglalakbay sa kinabukasan. Asin sa buhay na na'y kasagaran, asin sa sanibong kahadean. Tapos asin lakaw kita sa pagmungyaw, kan biyaya ning pagtubo. Iba lang libog at matay na bareta, ang kaligtasan ning mga dukha. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos ni Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Ipamibiman niya ito ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka na Ama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasa indo gabos. Asin sa imo nga Espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang naantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, kaheraki kami. Kagurangan, Kahiraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kagurangan, kaheraki kami. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulinungan, sa mga taong marahay ang buo.
Ginoo maumi ika, rinurukyawi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang ng aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Podero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. Ika, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga dai nahihiling na karahayan, pabulusa ang kaladman kan pagkamuot mo sa samong mga puso, tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga, na nangungurog sa gabos na pagmaawot. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw puan gabos para sa liturya kan tataramon. Sa mga huring aldaw kan Jerusalem, pinatanidan ni Jeremias ang banwaan, nabayaan ang syudad, asin makipag-ulian sa mga taga-Babylonia. Alagad tay sinda nagdangog, kaya nasakop sinda kan mga dayuhan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias, ang mga prinsipe nagsabi sa hade, si Jeremias dapat na ipagadan. Pinapaluyan niya ang buot kan mga soldado na uya sa banwa, asin ang bilig na banwaan, huli kan mga bagay na sinasabi niya sa inda. Hinahanap kang taong ini bako ang ikakarahay, kundi ang ikakaraot kan banwaan. Ang hari si Sedekia nagsabi, uya siya sa indong makamot, huli taan mga hade, mayong kapangyarihan sa iya. Kaya, dinakop ninda si Jeremias, asin inapon sa bubon kan prinsipeng si Malkiyas, aking lalaki kan hade. Ang bubon yaon sa natad kan bantay. Kinakudan ninda si Jeremias, asin ibinaba. Ang bubon mayong tubig, kundi laboy sana. Asin si Jeremias nakalubong sa laboy. Si Ebed-Melech nagluwasarong kanu hade asin nagsabi sa hade, hade na sa kong kagurangnan, maraot ang ginibo kan mga taong ini kay Propeta Jeremias na sa indang inapon sa bubon. Duman siya magagadan sa gutom, hulit ang mayong kakanon sa banwa. Si Ebed-Melech na taga Ethiopia,
Tinugon kan hadi, tulong lalaki, ipag-iba mo, asin si Jeremias, hakwason sa bubon, bago siya magadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Ulitin ta po. Kagurangnan madya sa pagtabang sako. Ako naglaom sa kagurangnan. Asin siya, duminuko sako. Dinahog niya sa kong inagrangay. Kagurangnan madya sa pagtabang sako. Hinakwas niya ako sa rarom na kutkot, hinakwas sa malaboy na kalot, mga bitis ko sa iyang ibinugtak sa gapo, mga lakad ko sa iyang pinakusog. Kagurangnan madya sa pagtabang sako. Bagong awit ibinugtak niya sa nguso ko, awitin pag-umaw sa toyan Diyos. Dakol an mahiling asin magalang, dakol an masarig sa kagurangnan. Kagurangnan madya sa pagtabang sako. Ako makaherak-herak asin dukha, sa imong giniromdom kagurangnan. Ika ang sakong tabang, sakong paratubos, hari paghaloy, madya o sakuya Diyos. Kagurangnan madya sa pagtabang sako. An ikaduwang babasahon, nagpapahayag, manunungod, kan kahalagahan, nin pagtiyos bilang sarong paagi, tanganing makamtan an kamurawayan. Hinanyugon po niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya huli ta napapalibutan kita nin kadakul na saksi. Haleon ta ang gabos na bagay na nakakaulang. Sakaan kasaalan nakakapurupot sa to. Dangan padagustang dalaganon na daing antok an ipinapadalagan sa to. Danay na hilingunta si Jesus na iyo ang sinasarigan kan sa tong pagtubod poon sa kapinunan sagkod sa katapusan. Tinius niya ang krus asin dai pinahalagahan ang kasusupgan. Kaiyan huli kan kaugmahan na nagahalat sa iya. Ngunya nagtutukaw siya sa tuo kan trono nin Dios. Hurop-huropa kung paano niya natios ang makuring kaanggotan kan mga tawong parakasala. Tanganing dai ka mo mapagal o dai magluyaan sa indong buot. Huli tas sa indong pakikipaglaban sa kasalan, di pa kamo nakilaban sa god na bumulos ang sa indong dugo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindugpuan kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imo nga Espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Nagdigdi ako sa pagdaranin kalayo sa kinaban. Asin maabot ko na nagdalaad na iyan. Igwa akong bunyag na akuon. Asin napupurisaw ako sa kud na day iyan mautob. Sa paghuna nindo, nagdigdi ako sa pagdaranin katinungan sa kinaban. Sinasabihan ko kamo, bakong katuninungan, kundi pagkabaranga. Hulit tapon ngunyan, ang pamilyang may 5 kaayon, mababanga. Ang 3 laban sa 2, ang 2 laban sa 3. Ang ama laban sa aki niyang lalaki, ang aki niyang lalaki tumang sa sayang ama. Ang ina laban sa aki niyang babae, ang panugangan na babae laban sa manugang niyang babae, ang manugang na babae tumang sa panugangan niyang babae. Ang marahin na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos para sa paghimati kan homilya. Ang sa tuyang ebanghelyo, kung sa tuyang ihilingon garubaga na iiba, hulita garuminahakontra sa satuyang kaaraman, sa tuyang pagtubod manunungod sa mahal na Diyos. Kita baga nagtutubod ang mahal na Diyos pagkamuot, ang mahal na Diyos mahirakon, mapagpatawad, etc. Yaon sana sa pagtabang sa sato. Alagad sa satuyang ebanghelyo, anong sinabi, napadigdi siya, tanganing magdaranin kalayo sa kinaban. Day napadigdi siya, bako na magdaranin katuninungan, kundi pagkabaranga. Ang pamilya, lalaki sa ama, maiwal, babae, ina sa aking babae, maiwal, panugangan sa manugang, maiwal, etc. So di mga tugang masabi niya to na tunay mananggad ang pasabot, ipinapasabot kan ebanghelyo sa satuya sarong katutuhan manunungod sa kabutan kan satuyang kagurangnan. Sa Old Testament, ang kalayo in general minarepresentar kan kagurangnan. Halimbawa, sa Biblia, si Moses kinaulay kan mahal na Diyos sa Mount Sinai, kan siya ta'wananin 10 tugon. Ang kaulay niya kalayo na kahoy na nagkakalayo, naglalaad. Minarepresentar ang kalayo sa mahal na Diyos. Kanan banwaan na Israel, paduman sa Promised Land, sa tahaw kan diklom, lipot, ginigiyahan sinda kan hariging kalayo, kan kagurangnan, pinoproteheran sinda. So, ang kalayo, minarepresentar sa mahal na Diyos. Ang kalayo man nagpo-purify sa satuyang sa experience niya to, nagpo-purify siya, sabi digdi, nagpapasabot sa satuya, siringman, kan kapadusahan na daing kasagkuran, halimbawa sa impyerno. Pag sinabi tang impyerno, ang minalaw sa isip niya to, kalayong daing katapusan, init, no? Kaya habuta kay ni. Siringman, sa ang ibang scholars nagsasabi na susugkisan Lucas, ang kalayo minarepresentar kan pagdesisyon kan sarong tawo. Ano kita, para sa mahal na Diyos o para sa diklom? Dahil man kita pwedeng sa tahaw, mayong gray, no? Black and white sana. Kung para sa Diyos ka, magpasa Diyos ka. Kung para sa demonyo ka, di magpakademonyo ka. Sa imo man yan na opsyon. Diba? Diba may freedom kita?
So malaya kita na magamit kan sa tuyang freedom. Alagad, pirmi nga itong tandaan, ang katalingkasan na itinaw sa satuya, iyan inaasahan na gamiton niya to, tangani na piliun niya to ang tama. Iyan ang purpose ka iyan, bakong piliun ng sala. So di sinasabi sa sato na tunay mananggad sa New Testament, madadangog man niya to ang very popular na simbolismo kani ang kalayo during Pentecost. Ang kalayo nagtugbon sa payo kan mga disipulos, asin mula kan sitwasyon na iyan, sinda nagtaram sa manlain-lain na lingwahe. Sinasabi ka nga ni, diyan nagpuon diyan nagpuon ipangaki ang satuyang simbahan. Diyan nagpuon ang pagmisyon, pagbalangibog kan tataramon kan Diyos. Minasimbolismo sa mahal na Diyos. So yun mga tugang sinasabi sa satuya, ninulita, di say man pangapudan sa sato. Ang gusto kan mahal na Diyos maglaad kita, sangaran kan pagsabuhay kan satuyang pagtubod. Maglaad sa satuya, ang tataramon kan satuyang kagurangnan. Sa tahaw kan manlain-lain na sugot. Imagine ta sa inot na binasa, sa buhay ni Propeta Jeremias, sa iyang pagmisyon, dakul ang mga nagpe-persecute sa iya, dakul ang nagduduhagi sa iya. Alagad siya naging maimbog. Asin ano ang nangyari sa last part kan sa tuyang inot na binasa, nagkaiguan ng tao na instrumento, tangani na siya hawason sa kalot na kung saan pwede siyang magadan. So, digdi sinasabi sa satuya na dawa na may mga persecutions, dawa na may mga kasakitan, ang mahal na Diyos, yaon yan sa pag-antabay sa sato. Ang kaipuhan ta sana, magdanay. Ano ang sabi digdi sa ikaduwang binasa? Sa surat sa mga taga-Hebreo, magdanay kita, danay na hilingon si Jesus, na iyo ang sinasarigan kan sa tung pagtubod, uon sa kapinuunan sagkod sa katapusan, magdanay kitang maging maimbod. So ini ang pangapudan sa ikaduwang binasa. Sa tahaw kan mga manlain-lain na sugot, magdanay kitang magibo kan sa tuyang mga obligasyones bilang mga tagasunod ni Kristo. Asin sa satuyang ikaduwang binasa, kinumpara pa baga. Garo baga itong sinasabi ta, guraanuan sa iyang inagihan na sakit para sa tugabos, asin ang inaagihan niya tong sakit sa ngunyan. So sabi baga digdiday pangani niya to na i-experiensyahan na ang sa tuyang sakit, pagsakit, sabi kan gikanan kang dugo, arog kan pagsakit na ginibo ni Kristo sa krus, tangani sana na maging maimbod sa kabutan kan Ama, asin para sa satuyang kaligtasan. Kaya sangaran kan pagpadago sa tahaw kan mga kasakitan na ini, pagpadago sa pagiging maimbod, maghagad kita ning tabang sa mahal na Diyos. Mag-focus kita kay Kristo, daylong ka kita magpadaog. Dito sa last part kan sa tuyang ebanghelyo, ang pagkabaranga. Napadigdi siya, tangani na bako sa pagkasararo, kundi pagkabaranga. So, digdi mga tugang kung ihilingon niya to, ang pagkabarangang ini, nakaugat ini sa disposisyon kan sarong tao, kan mga tao, niya to gabos. Mas gibaga sa eksperyensya niya to sa pamilya. Bakong gabos na miyembro kan pamilya, sabi ka ni, disposed sa pag-ako kan mga tataramon kan mahal na Diyos. Konkretong example kayan, may mga magurang na grabing magsimba, grabing magtabang sa simbahan, alagad may mga aki man na lamang nagtutungtong sa simbahan. O kaya baliktad, may aki na makisimbahan, siging atinder kan misa, alagad may magurang na lamang nag-atinder misa. Subot sabihon, ang pagka-siriblagan, ini minadepende sa disposisyon kan sarong tao, sa readiness kan sarong tao
na mag-ako kan katotohan. Takita iba-iba man kita. Sabi ka ni kayan, iba-iba man ang mood ta, iba-iba ang panahon ta, iba-iba ang satuyang gusto, ang satuyang prinsipyo, iba-iba. Kaya sa ngaran kan pag-ako kan katotohan, may mga tao talaga na imbis na akoon umasunod, sinda malikay o mahabo asin day masunod. Kaya may division. Kaya igwani sinasabing pagkabaranga. Alagad ang pagkabarangang ini, ang kasakitan na ini sa satuyang pagtubod, malipas ta malipas. Magkapot sa na kita sa mahal na Diyos, asin magpadagos na maglaad sa satuyang pagtubod sa tataramon asin sa gibo. Kaya mga tugang sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay, dahil man lugod kita, sabi ka ni, mawaaranin paglaom. Ano? Ta sabi kayan, sa satuyang presenting panahon, garubaga nangungurog itong habo niya itong mapangyari. Garubaga ang nahihiling niya to si kontra duman sa inaasahan niya to. So ano sabi? Sige lang, padagos na kita. Ang importante, nagigi kitang maimbod sa satuyang misyon. So bahala ang mahal na Diyos sa satuya na magtabang sa mga experience niya to na kung sain natetest ang satuyang pagtubod, ang satuyang paglaom, ang satuyang willingness na iyan sa pagsunod sa mahal na Diyos. Kaya sabi niya to, permi, the more kitang nasasakitan, the more kitang magkapot sa kagurangnan. Hulita, ang gabos na iyan malipas. Ang gabos na kasakitan sa kinaban, problema, persekusyon, dayan madanay sagpud paman. Ang madanay, ang kagurangnan, ang katutuuhan, mayong iba, ang kagurangnan. Kaya magparangadyan po kita mga tugang na sana sa tahaw kan mga manlain-lain na sugot, sa tahaw kan manlain-lain na pagprobar sa satugabos, magdanay kita na maging maimbod. Matindong puwan ka, boss. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos asin namon dagi kan sama. Bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nila man huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios agkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa inyong kahadian daing